murigereria amate mukuru chinsemo chia mochenu nigo yacokirie na kuburia nyariko bage kumanyigwa ase omwanchu abare oyo onyarito kabaga kubura amatwe 10 aetire korengana barabo Elias Nyakundi nyabuga nigaburite kurwa ase gusini garukanterio mwali asamo igole mabwa matanga ase chinsemecho na kurwelio taranyariko baga kamanyikanete asale munagotumanya muri kito Polycarp Okara ngo ikagaiga ase kinyorekiga kya mocheno bugeka ekigo tukemeye wari yegoma ebunga yabo getutu bwa masaba imiyenge yega yomugaka Elias Nyakundi asito komera namo naba mataba igabetu matete basinyire asumuga ko yega sereta Elias Nyakundi ari wikabona segeka kiki ya etre jo matuka matambe timenye tinga inanyore reporting ya yomugaka ta ya gambuka ko cha matanga aringe mba lakini takieti kuira na gocha talengeli chuko tikulia chumaine mogoro lakini ende korwelio tarara kana wangu igwa utuko itandaye na gutebana na Elias Nyakundi unyabuga kuruma chenu bogeka uno akalire na teyo tobye kumulia toboli dinabo kama ambiense mwa gocha ajiro gocha anyore neke kurengana naba mataba iganigo omugako yiga cheta matanga sekanyarumbara balekia emparo urende gwika bono taranyarako bagakorekana okobora kwa yega rweta igali tukuria jumaine on 2060 kera ika matanga yo akanyakura bono litukeri mara wa bagura butuma etinga ngai yako urete gochi tokumuganyanga atarrokaneti mande wogo kia toko ngako bwatiria rende nganga yachiete gochi ngakiarenge igo batemere kumuri Justin Sebo okorende mbaranyarako bakomonyora nonya no gwaka chiriboti ase bitube banyanyimbo nonya nasaba gambi kibura ibura matunda twatemire no na bagambi twabatebiri kiobisi elindango tobwaterana sokoro totakorigia report yeli yasinga ngaya berete na korukwa yanga kiarwete igo bono nabatogenderete twatebetia abanyene bakaira chiripoti polisi aria na igitegeka twatamire gweta chindo gweta komulia saba iri gweta rara kana bakagokirai nigo yamatiga jariringa omugako yiga nigo bongo bwaje bwikirente na tabwate mochando nde bwensi asibono bagendere ko bakubuli onde bwensi uranyarako bakomorora kwani kibuna ngwa kabale robota sebitube banyanyimbo bose ko bamanyabara boka banyene elio koleto musaso ko cha senkiyiga egendete gwetumatera asumwancho yobo ali gwikabono Entu nabo twalego twabune kenyoro nabo tukumetie kiagara Elias no muntu oro mungwana tabwati mangana na muntu tana kumana nonde odeta yo bage China iga turatebe ngasa chini baka ge China nondara mokembe sa jinda mwake bono ukobora kwaje nabo gotoreterete birangererie bikongo twali gusabanga gaki serikali kiagara abana baikira serikali yakundi no muntu gokora ibintu byaye na magokaya one serikali kimwari gwanja gaki isete iyo nyina taiyo yakundi gamenyete ngabuoye mwari gwanja serikali gati mutubwatisie muturigesie usento monyore tumonyore njerende yonsi ye turamonyore ebe naro ebe taiyo tumonyore tuisaneke birengere nga twamonyore iginko reporter getasene kebonchete kyakatembe kuri Justin Semechiga cyamo chenwa bugeka ime ye wadi eligoma ebunga yabo getutu bomusabe county ya Nyamira inchigo kuruko Polycarp Okara.